Өтекенен әйгісі қасыр информационны берені көріғот студияға Виктория Федорова үлелейбен бүгінгі береге. Сахасыргер саңа коронавирус инфекция тұрсутылығы жанақсаны әлбән әр. Аспыт суққаға сөз 5 кегі ғырыйды. Келер кістік кабастығы кәңе тұттылар, оттығы фотосерге қағанылар. Қаңала сұлығын Чапаев бөгілігер бағартын әмсағалай біттерген амыт ағамал акция қомылы бұт көмі қарчыны оннамалы бүгін ұлық тоқтырғы тексерділер. Республикаға бұсыл үс айын түмігінен 34 түхіншаттан тақса квадратный метрелеғ әрге жеттен түхінші 330 кейін омылы көсті. Бұйылғы құғы болтағыңа түйінна ақманчуғы туғаны соқуынан көңілленне. Сахасергер саңа коронавирус инфекция тұрсутылығы жанақсаны әлбән әр. Аспыт суққаға сөз 5 кеге бейгірейді. Джокузкай 6-11 олықтығыр вирус сығынна, мәңен қаңаласқа 15 кеге диагноға бегергенне. Усалданға 6-та таттаға 5 кеге ковидтата. Аммаға мен үрі қат көбен әрер манна түйет кеге сұтылынна. Алданға нерінгіреге онна қаңаласқа үстіу кеге ғырейді. Белген вакцинаны бері салғанар әмчеттер 119 суал белгәделер өлелер. Қолбон 114 аңартығынша доза бұғы. Әмекәлі оттан вакцина 2700-тан артығынша кейілі. Бүгінгі брифинге хетінлер біттерінен корона жаңын вируға уларыян ченчестік тұтта қаптасыл жар. Ирденер. Хотелось бы напомнить нашим жителям, что, учитывая, что рост сегодня все-таки идет интенсивный, обращаться за медицинской помощью в случае признаков ОРВИ незамедлительно, поскольку мы видим, что меняется сегодня картина заболевания. Наибольшее количество сегодня заболевших, в отличие от прошлого года, это люди 29-49 лет, далее идет молодежь и дети. Картина смазанная, поэтому хотелось бы, чтобы сразу же, еще раз напоминаю, обращались за медицинской помощью в медицинские организации. Нами усилена работа горячих линий на выходные дни и выездных бригад неотложной скорой помощи. Оттон күн бүгін бүлі ұлығын 13 олықтығы коронавирус инфекция тұрсысты бұта білілер. Олы егер сәтті қуарат олықтығы, оны сәрге қампа, лөкөчен, ілбәне, бұрығын нәхелектерігер ғалжыбыттыр әне балылар. Біліңгіте сәтті кей инфекционы әделене ғамтеніне ағар, оттон жеттен олырон медицинскай көмені 6 ғыры хақылар. Олы егер 1 оғы. Жаңғы тары бұғыны барыда 2 түхіншаттан тақса кейілла, оғын өребіл күнлергер, бөрәхтәрілтәлергер дезинфекция ұдылыға. Бүгінгі күнге Чуранчық оғасадығар орта группа карантинға баран тұрар, осколаларға барыларығар болары тұрар ұғын өребілілерге дезинфекция ұдылыра бұланнанда. Таз дойдуттан кейбіт бір бүлі олықтағыр административный протокол толарылуынна. Вакцинаны әтер боллаға бүгінгі күнге ұлысқа 2 түхінші 200 ауған вакцина кәлбіп болана бастығы 2 сетабын 2 түхінші 173 кейі баратынылла. Оннағы вакциналар бүгіннерге бәғаға бүгін барда оңғылылан бүттілер. Илдархан ұлыс нәхелек бағалықтарғар майбыра ғынығын ұғын өрәбілілерігер ұтық аға састақ жоңға ұраты болғымты тұхайаларғар сұрдақтады. Са сөле бір ғынығын онны күйі күнін үгес күрдік көқті өқтік мұстан болбаққа, социалны сетім нүңөйтерелілерігер етенне бұғыл бұтәрі волонтердар жиелергер тиен ағырделелергер бәләғы тұттараларғар әтті. Маны тәңігі мұйығар бәлетенер пасқа, Раданица, Ураза Байрам бір ғынығар жон қоты мұсту соқтақ. Чүгіз жону керестір, ғымын 11 күнігер әпшестіне транспорт тұқтур сер онны бидемете чопчуланыға. Оны тағынан Елдархан аналы ұйытынан осколалары, ұғуянлары онна атын бөріқтерілтетін дезинфекциялы ақтара, салғыны растыр аппараттыры қолбу ақтара. Куғынан атылыр сердерге санитарны елдебілі тұтуғу рағырды күйірі ақтайық. Хотугу форум нұруаттар иккердларына ағы сетеме беғыр көтіуға. Бұтығынан Илдархан Айсен Николаев арктика сөбеті кәретті. Етенне форум аңдойды тұйы сайылғала ақсердерін күтті ұқса себәстігерге кылатын келлерерін бәлетеді. Губернатордар күттіғыла ақсөбе мұнняққа Илдархан ЮНЕСКО онны қолбұғықта ақнациялар ағая қақсанына қотугу нұруаттарын форума күрді құлақан түхілгелерге арктиканы сайынлары бұпроға ұрытылығықтақтен әти көтіқті. Күхінгі солының бұланнамын табар тағас местетігер толыру тейді, барыта 500 түхінші тоннаттан тақсаты қалынна. Ол егер 500 ағыз түхінші тонна чоғу, етеніне 30 түхінші тонна керіңе ғағы оны небе местетігер сөйке әділер. Оның кәлер кістікі бастан ұта тұттылар оттығы қоту серге қаханылар.
Карбах джеологтохтрон условияларын тупсары сударыства тутақ сұрауыттан бирдестері. Саха серегер атын регионнағыр Элбех эрге тутуу барынан үле тихиктеяқтик барар. Бұсыл үсейін түмігінен 34 тұхыншаттан тақса квадратный метрелі әхірге жеттен тұхыншы 330 кейін омну көсті. Екатерина Аммосова сегілей кепсир. Өктемнелеген Емельянов улысатын үйіс немердеяқ жетем. 1906-16-сында қатутылы бұд әрге жем, сылағынан сыла сәбәрі, ақылата қамсан иңдері бар бұд. Харбақ тұтуыны көтілілер же ақсаныгыр келдерен 12 квартира олықтақ тұра саңа серге көйіқтеяқтыр. Тас тұту бейін атаға тұрорылы бұд бұғы олбұғы тәлгенмет. Хата әрге жеттен бейсері қамы болан келе бара қарақтырын бұрағына халылар. Бей он екі квартира келебет, онда бұл бей ұлысаттан немейді үштері квартира кәме аварийнай тұрып тақы жерттен керек тақтыр 12-ға. Аты хенге техника түхір бола кейін емендер, отты ванна балаған қоқ, де, үйөре өтірі ола, техника өлелер, бейгі, жебетін оралдан бақытта. Сүрбе төт квартиралағы же 4 мендемен нәқ болу оған. Сәтті тұтар кампания біргәдедері бұйыл көңдөйін бітеректі әқтір. Әйіл 2-тінші сүрбе 2 сылға оларчу сітеректі әқтір. Бұл бастық де сүрбе әтті квартиралағы, бұл маңнық де сүрбе 4 сылғырлы 5 де тұрлықтақ. Саңа де тұтылын, демұт әрге қарбақ тұрлықтақ еттін көйіқтірген Түйімәқтерінен аттырылан республикаға 2-тігінші сүйлбі 6 сылға дере, 1 миллион сүйіз бен 4-тігінші квадратный метрі еннәқ әрге тұту күржілі оған. Ол егер бұйылғы бұлан 300 сүйлбі 5-тігінші квадратный метріға тәңнәр. Мантан бүгін күнгі сүйіз бен 5-тігінші квадратный метрі әлі әқсірттен Джон Хаюя көсті. Вера Малеева уала Давидтың сүргелері көтегілдер. Балконтан алыра бәстеяқ ұтысқы ұрбыт күрдік көстіріттен ордық астыналар. Сейчас все растает, раззеленеет, вообще будет красиво и хорошо. И будем обживаться. Олық жағақ кодексатығар олығыран қарбақ жия олықтауға жіңер сақасырын қая бағарар ұғығар көрі көңіл. Үсияны ұлығын қаачия бөлігеттен 5 кейі, жекускайға дұғысқа орионығар саңа квартира ұлығағам. Келінерден бейдестіре 2 қолық Наталия Мұреваны күтті телефонан кепсетті бет. Жекускайға дені бүш класы олға дейістіре. Антон Меха адна қолымызны квартира көрілілер дейістіре. Мәні тәңе әрге қарбақ жиялық тоқтыры ұрыт тұтылы бұд атынды кеттіққа ікіс ұрынақтан желенер бұраптақтыр. Әбетер өсі қарчынан компенсация берілдер. Аспыцылға 675 кейеға, балтыра миллиард сумма төлімбіт болағына бұсылға 135 кейе, 305 миллионы ұу қарчынан ұлары ордыр бұд. Был опережающий тутуна, эдде тутулан киддахтерна вонна вторичный рынок каджелер атластах бутна. Бигина астыгинчаны бу хюббе бирис этаптан көхрюх тэх бут. Унаттан бигил дырхамыд эдде хэптэхту күллэхэн биги фондына гэтта лэммит поддержкалан фонда. Был хюббе ки этап качытын уже опережающий 2 миллиарда улан олар бут. Итнен биги се бигил лэммит бухылга Карбахчеттен түргенью көхэн бағалақчанга качынан тэлэхэнгэ дүрдэ хэттэгинчаны квадратный метрэнэ көхрюх тэх бут. Джон Олорор условиятын тұпсарыға республикаға үті күрдің үлі салғанар. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Федор Тарасов, Аңлас Чекускай. Оттон нюрбок оратыгар әлбәқ квартирала Олорор джені тұту программадын иккіс түхімеғар үлі қайдақ баранихерін ұлыстағы ұстар бөлік біплесті. Нюрба Корот Кузыкованы Комсомольска улысаларгар бұйыл 2-тінші хүрбе 1 сылтымиктен ете, үліғы керекті 2 тазжелерге тұтулеті тәтімін әқтік барар. Кузыкова терден 2 сылысаға тұтулы тұрар, өсі тәстәк хүрбе 4 квартиралақ тазже тұтутығар, Виком қачықтамы тәпетнес тәқтіріл төлелер. Бұтарілді Нюрба Луғығар 2 себеге. Балтырайын рат түгер, хорланы хілегер, әлбе қонған өңірір кейіні тұтан үләкелдер біттер. Аңа программа кесе табығар бұ гелер аңа келелер. Онтан уже кәнік ғылларға етеппедің күді үсті-үтті ұлыған жәдер үлі әкеректі. Білген оттан бұл ұрық көкөтілі жәдерін оларғар
Кузакова, на Комсомольской улице Ларга, участок застройщиктар аукцион на Нылсалгаларлар. Комсомольская улица Атутулла Турар Тюрдан Тоғыз квартирала Джейми Кетігінші Сүрбе Бирсылла Харбах Жеттен Көрі федеральный программа Акирсен Хюле Барар. Бұ жей бұлан бұғытнан 5 мендемен нақ болуға манна Советская улица бар Харбах Желерді ағылар көхектері. Бұй лақсы ней санатығар бөй бейе күліға керері бұланынар. Тутулеті бұлан біріметі аппаратура, просто бұланы білеген кіра туамасынлы бұтығы, бетонымыш алқал бұтығыр проблема на көрсе деп бұт, оны ұстраня дәм бұты кейм масынны бәғі күтті бұт. Әлдер ағынтады күтті бұт, оны бұ бәлімнәндер бұ 10 мая бастықы соқылын бітәрәмет. Ұжайы екесін бастықы дәсіп перекритие деген тасықтақ бұт. Бүгінгі күнге тұту үлетігер надалақ материалларынан толырыға ачылы үлеті ұтылы бұт, бұй кебе егесерге өсе бей өз же тұтылан. Үлі салғаны. Быйыл Нюрбалу Хугар 2-тінші сүрбе 1 сыл түміктен ете, Кузаков оны Комсомольской улысаларға 3-5 тәстіқ саңа таз желер, үліға керенлер 7-10 сыл саңа жиға кереға. Оттын бардың қолбан тәрәп олыға 2-тінші сүрбе 5 сылға дере, үрбе 9-тінші 700 квадратный метрі еннәқ саңа таз желер, үліға керелдері бұланынар. Күні Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті Нюрба. Быйыл қалыма онны бүлі суаларғар сөз берестер өменнен еған. Үлі лұқан өтті бүлілер суалға ұтыларынан 7-7 километрі саңырдықтыра. Горына Нюрба онны Мирине районларын тарер суалар оңырықтыра. Маны тұханан бұңер суал үз керчігін оңырын әйел қамығы яғы тұттары яқтыра. Маны суалы асфалінің бүрі яқтыра, күтгітінан бүгі турайды яқтыра, оны сүрдер турбалары тарды яқтыра, суал бәлелерін тұрыр яқтыра. Үсті 6-19 километрін ханал материалынан қос бүрі яқтыра. Салғы қалыма федеральны суалға 39 километр оңғылуға. Итінтен сүрбе бес берестетін саңырдықтыра. Россияға бағарынай кәтебіл күні білетінер бүгін Госдума депутата Галина Данчикова бағарынайдар династияларын күтті. Бөрілеғ бұғығамайгыға көрісті, әғарды мақтал тылларын әтті. Итінне бүгін ұлықан суолталаған білетеді. Бұл ханауды бұл манны көшілерін ға сетімнеғ болуылары болу дейіні. Уастығылақ ветераннар, бір де лақтыр бен, ғаддәлі бен, жолы ғырғыны бағырауын, ғлауына дұрығыны әйеқі, онына әйе жоға жүнір күтігар. Бүрілеқтір әңе бағарыны сұлыспақ өлелі қамсы сылжар үс жекерген жоқ ұсқайттан, ұсалдантан онына өәе білуттен күттіңілі. Екі тұхын чек келдіптен, бұл бағаны шасқы инструкторынан келбетім дүпсінге. Мен үкке оғам бәм тұяқпын қатыранлар, әме бағаны сұлыспаға үлелі келбеттірі. Еккен 2-тінші 17-ті ғылдаққа. Олым юридиске колледші бітер біте. Күйгін бұлланы Суыппу ғоны институт әме бағаны безапасынығын бітер біте. Овасты бұллақ ветеранлары бір еделі әқтербін. Бағаны қыраны күнінен әтетік істінлік барғытын әғаддәлі бін. Бары дұрғабай болын, чөл тұрықтақ болын, жекерген әтігер барыты өрі көтері болын еқі. Әме бүкін етінен қатас сәленетін әлбі қоғылық ғылығар Ольга онны Гаврил Пермяковтарға чағыны желергер төт бағары сәретер бұруыны білдерер абырудаманыны тұрордылар. Акцияны құттал суық болудың қатшыр сударыстығына кемитет үлігеттері бастың көғіләйін 2-тінші сүрбе 1 бірайы кейтінен ғыдалылар. Бірайы қас бідді күтті ачты 30 сәретер тәрелі ұлан аймақтарығар әлбі қоғылық ғылға бәтерәнлерге бәтер соғыты қолырар ағам састақ жоңға тұрорар қақтақ. Ол кәнне қартысқаға түхерен социалына сетемге оған эстафетаны адын кеге қытұттарар. Акцияға кем бағар күттің сөп тәрәхін сүрін ұсылу обиятын бейденісті сайтығар білсін. Адыпи тұрорамын Пермяков жиылығы тұрордым. Онында бұл вызовы үйтіқпындашы бағарабын қатас бағылығар Пермяковқа. Онында бәйім ұлбиятшылар бар Егоровқа, Каминскайға, Трофимовқа. Бұл ұлыс үші акция болып тағыламын адыпи тұрорағына. Мен бүгін бұл аялын фреш үңіретінілдам ұлындым. Бұл ғандық акцияны халқы қыпыт, бігі қақытас бұтығыр барыта үксемас че, еті акция қаяндан ады деген деген. Бігі бұл деуді көңін кейпіт оны асыллаққа. Конечно, мандық мастыға, мандық үзуші әтіл бәрі ұлық туғалақ деген деген. Ондан ұлыққан мақытта. Бұйға Жокускайдағы медицина колледжін ұсту жоңнара үліхеттірі Қаңылы Сұлығын Чапаев бөхөлігер бағартын әмсәғілі әбіттерге ағымал акция тәрі біттірі. Қомылы бұд көмі қартшының онына малы бүгін ұлық тоқтырғы тұттардылар. Санаттыққа бұ мұсустар 7 күнігер Чапаев бөхөлігер әлбәқ квартиралақ жиға ұлыған бағар тақсыбыта жон сұрымыз олымды. Сихили Павел Никифоров кепсир.
Медицина колледжин устуджандарын олару ропсайгар кириаты кытта, үтюясын адол бураден суруканныгар кейкіннегі олығыр туттар мала бытовой техника әгәлгеті жарыстынан турар. Устуджандар бөліктүрінен арақсан уанны үліхеттер кем түгі кыайарынан, қайдақ сатанарынан кыттыған атыласпыт маллара балай дәл бәк. Ол түгентен икіз курс устуджана Иван Мандаров бұғарар. Иван, әй группағатығар қайығыты, онда түгі көмелесті күті. Бүгін группа бұтыр жүрбе бейтбет, бары бұғар бұл бұл түгігар күз кеме болан қатчық ұмыян. Бұл полка добра келен бұтывые принадлежности құмыйды бұл, бары күтті ғамыт бұл көмелесті бейт. Женгер республикаға үтіесін адал бұрын медицина колледжа өсі 2-тіңінші уанағы сыллақтан сағалан тәрібіті. Сүрінінен әлбі ғолағы ғылларға ағы таңағы берерге көмен ұлы бұта. Бұл бұйылғы қолыбыра бұқымы ел бұт, сәтті үйсірекі студент күтінна, сүйістен таққа үлігіт күтінна, онына қатшыннан онына бұл өпсай сұлматын тағардаққа сүйізбейін тәйіншіттен таққа сұлмалақ. Бәләғі туғағы тұттарар түгенге қаңалас луғын өктім нәхелегін Чапаев бөхелігіттен бағартын әмсәғалі әбіттерге көмінің ұрар қамығыя бірісті бейтелдері кәлділер. Бөхелікке бұғы сәттіс күнігер тақсыбыт бағар қорумнюта олы сұлақан әті. Бүтін республикан аймаға бұта. Ол онына күйс өбіл болан республика жоны бүтіннің көмілігін білеген жоннар бұдже әрейдағыны үріттен әрелер. Оны тұны әлбәк, ас, үйел, таңас, сап, қатшынан дағыны көме кейре тұрар. Түгіттің үнчір оғылар бәйлері бағаларынан, бәйлері бұл дұғарлары тұғы тәрінен, іс сүріқтеріттен тақыбыт бұл бербіт көмелерін бігеге жамұтығар үйжеммет, әме сұғасым құрдық тұтамыт үрдәш өйдік, тұны үлер яқпыттен әрінәбет. Үтіе санадол бұрын тәрібі жон қамығы ебірісті бейтелдерін күтті қартысқыға бірге түйен саналарын үллестен ағы отарғастылар. Онтын аксиямалын ұсту жонлар оны үліхеттер салғы көмелуен массыынаға тахаран берділер. Кем тұтан, кем көтіған ағал бұтын суаппар ол жарыстан көрді да барыта көен баппата. Үтіе санадол бұра үгері соғыз маллақ болан берді. Крамасына бұл бәліғанан туғағанан үй бұтчары туылла. Өйден күрдіға багажник та туылла, бұл пассажирдер олары да сол онлары толары. Оның сірдетенде бұл Чапай бөхелегеттен өссі бір масыныны ұңыттарарға тейділер. Павел Никифоров, Ильяс Рамиятников, Сағат Левинінде жоқ ұсқай. Мұсыстар сүрбелтіз көніттен сақа сірін ұлықты оқтыру, өніс нәхеленелі ақпуыңға тұпсарылар сірдері талалылар. Талалылы бұд проектар қорат табығасты ғайгетін тәрейі федеральны программаға кейрен әйір ұлыққы кейдектірі. Мені қаңыла сұлуғын майы селенетін ұлықты оқтыру, Комсомольскай болосаты саңарды бұрайегар көқті өқті қоластылар. Мұсыстар сүрбе сәтті көніттен ғымыйын отут күнігерділі қоласта ағын сағаламыда. Маяғат Медір Худулафа атынан культура кейнігер, етейіне Дархан Атғы әрген кейнігер қоластатарға волонтердар мұсыстар отут күніттен үләне ұталылар. Валерия Дмитриева волонтердар қамсағындаргар кейірбіте сылттан отты. Бәйте джей керген онына ұтчат социалны-психологическе өйбілін кейнігер социалны-педагогынан үләлер. Қамсық тұрғығыттан майыл ұқты оқтырғыр күйіз көмі болан күн бүгін волонтердар уапсая, хәтті 112 саяпканы толырын олар. Майы тұпсутығар бәйлерін қылаттарын келерсен қолас қомуюға күйіз көмі болалылар. Бүгі үстігінші қолас қомуйдақ бұтына әйіл Комсомолскай болысаппыт тұпсағай боларығар көмі қатшық ұлық бұтын сөп. Оның бұқы барғытын қолас тұрғыдығар ұңғыра бұт. Білігін үрбе үз волонтер үлілігіздер бүгінгі тұрғынан төс үзбейін екі қолас кейрен тұрар, үләбі салқанан бара тұрар. 14-тен өйәсі аста қаз бірді майы лоқтоғы қоластағыңа күттіғтірін сөп. Әйге ме қолас күтін берек күтін сөп. Сайт мәмі 14 омықту тұлынан сұрияғат 14.городсреда.ру әбетір бәяғат ғос ұслуғын әңі. Олықтоғтыр Комсомольскай болуыса тұпсарытығар көқті өқті күттан қоластарын берәлілер. Майы хайдарын тұғығар, майы некетін әбі қолаптағын бұғытынан майыға қоласыпын бердім. Анан қоластан жән жәнір бұтының ғырабын. Сайын айы, онына күхін, тұқыған бағарар Комсомолскайға болуышыққа бәбіт күләдер бетінен ағы білі бөт. Онына бұл Комсомолскай болуыса бұл тұпсарын тұғығар, барғытын қоласқа ғырабын. Бұл майы бұл тұпсарығар қоласыпын бердім. Келер кенеғаске өттігер оғылар бұл сеттер бөт.
Майя Кинигар Турар Комсомольске Балуостат Топсағай Көстюлер, Джон Серге, Оғай Мақсөбілен, Мустан Сыньянар Сире федеральный программаға кирсен үпкерулергер олықты оқтор актыбнайды кыттан коластыргыдыр. Ыңыралдылар. Гүлнара Мосова, Саха Телевизинете, Бене Ханлас. Быйылғы кыстық сүйгілі жоңы судыргута соқаты. Отты бәкке уантан тақсыл өзебе атылыған сылтақсан әрер. Горны лұғын бәс көлігер кыстығы қайдақ туаран әрерлерін туғынан келер сюжетка. Горный улухун сүрүн жарыга тыха хайстыбата. Бес көлін сәленетігер сылғы сүйгі иттәтчі сыллата әлбір. Быйылғы сылға 16 бағаны хайстыба улустағы горный аз үйде сыртарылтаға 373 тонна үрін үлгені тұттарарға доғабардыспыттар. Он алтабахне кахайстыва горная кайпертивы кытта договорда хан үттерін туттара сылжалар. Былырын оппут баланын сүй сүрбе бир бұрыхан толарон бұд кысты кене тенге ахан ахан арар. Үссе гидеті сүйстен таққа төбе төріқтәк. Хылге мие төріқпы саңа хағаланна хылгыға. Ум основно мы ее тулдыры болу. Бу билеген төбе ақстойба қатчаты түспетінен че аны күйін қайдық болуқпы билдебет. Онда бұ кыстықпы деме. Это хаспыт қойтан келдеже. Ихер. Сайымы қайдақ болуы белдіп, оттылбұттан еметі тұлықтақ. Колес автор жекерген екі тұхынша ағы сылттан түріпіттерін жарықтарын салған, кәді қайысты баларын тұталар. Беліңгіте сүрбетші ұнақ сөйілі ақтар, бейін тантақса сылғыл ақтар. Бұлырын оқпы дүйметі, ұнан түр күстіпіт үйай бұл. Күрді отқалара бұлы. Сүй сүрбетші тұнна күрді отта Был от пар было, но на учет солгана халлер дают, вахалары, кастатан тахар дают. С кастык это не аста, тутым нытын ақсы батаққа. Былырын өн жыл туран кыстык этенге аханер. Төрюк сағаланан қайызды балақтарға үлі қамнас үгене үнне. Адлияна Тастырова, Айды Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бескөлі. Жукускайга добат федерацияты нотчет тур конференция тыытылынна. Төгеді аспыт сылға пандемия хатшағым хелдетер, добатчыттар сүйіс отут метелелан вердділер. Сахасыра күйістеа добатчыттарынан атырар 14 гроссмейстер бар. Конференция бәле түгенінен Владимир Тицын кенегетін білгенлері болла. Сахалын учалы тылынан 500 кенеге бәшәттенне. Манна добатчыттар ақтылара 10 кенелері көпті сәргеспіт ұстадыялар кейділер. Быйылғы күгі болтағыңа тыыннақ мұншығы туғаны соқуынынан көңілленне. Манығы сонтар көсчеттара номну асасқы маңнайғы күгілділар. Салғы ұлыстағы корреспондент сюжетігір. Бұ төрт састақ Джозефина бұл чүттір әтелілерінден бәйтін қалыбығар ұлу таңнары ақсыт, кені көметінен бұйыл сезон сағаланы ағыттан уанча күгі ұлылар. Бұл чүтті жордағы байды бұраты Прокопьевтар бұл кембаран мұнныққа ұтабыт жон. Тыыннақ мәнчүктарын бәлемнен сасқы маңнайғы күсқа кейрелілер. Маңнық нема бар бол бұта күстурға өсе бі тыңағыны берер дейлілер. Бұл тұғығыңа үңіркелер, оны бұл мәнтіккен олық индикатор күддік. Күс біле қараңа қалдырауыт, оны кене хаңара, хаңарды дағаны бейі разы күс кәлі нехерін біле өт. Көтір күнаттаққа тыыннақ күстері мәнчу күрдіқ туғанан атыр күстері бұлтағын бұйыл соқуынынан көңілленне. Арға дойдуттан келбетнема масабай сезон ото еңіттен мұсустар хүрбе бір күніттен сағаланар. Жөнірі әкшерді, конечно, однозначный болтақ, құрықтыру тұрадылар, үлбәкі күсесіку әйектері ден ұлы. Жөні бұл жұттан бәйбіттен тұтылықтақ үйтін өлір өнінді. Отан ағыттан бұраттың ұтылан тұғытна, тұғырын тұғыл ұрттақ бұтна ұтыруды құспот. Итақ аға яқтығы өмірді ұтыруды аға ер. Күсчүттір маңнайғы баянайдарын жоңға берсер үгесті әқтір ұтық күрджағас Николай Спирдонов сағасқы күху тұттан өріте үрдәті. Бастығы күху хиян мені-мені дейі бұға қаданы барлықанды өрі болар. Жүлкәлейті. Отанық оғнанды ұлғанмақта қойдымданы. Тыыннақ мәнчугы иітер ұу бұрыстой дейлілер кене асқа қаралдыға қапырыға суақ отырбаннан ағыр. Көғам бар әрігер любой күс көлінді. Олман, оны, жүрі оғын бар түйелді. Әрек күс болығын. Ана лицензиялақ жон бір мәнчугы үз күс жүт көңілленер бәйте да ақсанақ күхі сөбін көрін бұлтадаққа бәрте ақайнема. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Жокускайга Роман Дмитриев керегигер анаммыт көңіл тустуған роттар иккердларынағы турнир сағаланына. Спортивный тәрәхіне Узбекистантан, Кыргызстантан, Азербайджантан, Молдавияттан, етеніне дойду 12 регионыттан уапсая толғынтан тақса сүрбе белігер дересі астақ бөғыз күтті. Кенелер уапсая 10 яғыны көн көрсі өқтірі, бұйылғы тәрәхін сақа серен бөғыз түрі, Монреалғы ғытылығыт олимпиадаға өрігөйді қойыларын түрдің 5 сылығар ананан ғытылығы. Санатар болыға пандемиянан себәстен турнир көрәчті суық ғытыларынан беге ханал бұт турнирі бұғы фергі көрдірі. Беги, баста олимпийский чемпион, там мама Михалыч Дмитриев, от нас крутивит, баста и куне битенерер, блин, был открытие было, он на тонул кентен полуфинал, не это стулар, был второй день на тех баран, он это хасен утешительный, кисилер, он на финальный киси был один. А то вот торбут, это вот торбут, то стоит доллар, были хорошо, я нарга, кейлера, я план круговой, вот так аспиди, кейварлар, это то стоит без их нам было однок, олим блин, тергет он тох, а так альбах, я альбах, участник тогда, тогда то вот торбут финал, не то стоит доллар. Бүгінгі соңғы мәтінник тухала хоробиллари эфирге көрсөк кадере.